Helo, enw fi yw Alexandra Roach a fi'n cefnogi'r elusen hyn achos fi'n dod yn reiddiol o'r Rydaman a dros y blynydde mae fi, teulu fi a ffrindiau fi wedi bod yn eisiau cefnogaeth a help yr NHS a mae'r elusen hyn yn gwella y profiad o'r pobl sydd angen e.